Haut um Dënschdeg vun der zweeter Oktavwoch begréissen ech Iech ganz häerzlech aus der Kathedral Notre-Dame vu Lëtzebuerg. Am Kader vun der Oktav, déi dëst Joer ënnert dem Thema D'Schéinheet vum Glawe steet, iwwerdroe mir vun hei d'Pontifikal Andacht. Si gëtt presidéiert vum Äerzbëschof vu Lëtzebuerg, dem Kardinol Jean-Claude Hollerich. Als Ufank sange mir Lauretanesch Litanei Cappuccinorum. Bei der Aussetzung Souviens-toi de Jésus-Christ, Magnificat 1037, de Regina Coeli, Magnificat 574, Beim sakramentale Seegen den Tantum Ergo op d'Melodie vun Sancta Sancta an als Schlusslidd Mir gréissen dech, Magnificat 1121. Den Doumorganist, den Här Paul Breisch, spillt als Sortie Präludium a Fugue Nummer 3 a Ré Mineur vum Felix Mendelssohn. Kantore sinn de Chanoine Patrick Müller an den Här Marc Dostert. D'Thema vun der Priedegt vum Oktavpriedeger, dem Pater Theo Klein, ass haut, Ältere Menschen, Schatz in zerbrechlichen Gefäßen. A mir sinn haut an der Andacht ganz besonnesch verbonnen am Gebiet mam Kathedralspaschtouer, dem Chanoine Tom Kerger, deen haut Gebuertsdag feiert. Mir wënschen him vun dëser Plaz all Guddes a Gottes Seegen. purissima, Ora pro nobis. Mater castissima, Ora pro nobis. Mater inviolata, Ora pro nobis. Mater intemerata, Ora pro nobis. Mater immaculata, Ora pro nobis. Mater amabilis, Ora pro nobis. Mater admirabilis, Ora pro nobis. Mater boni consilii, Ora pro nobis. Mater creatoris, Ora pro nobis. Mater salvatoris, Ora pro nobis. Virgo prudentissima, Ora pro nobis. Virgo veneranda, Ora pro nobis. Virgo predicanda, Ora pro nobis. Virgo potens, Ora pro nobis. Virgo clemens, Ora pro nobis. Virgo fidelis, Ora pro nobis. Speculum justitiae, Ora pro nobis. Sede sapientiae, Ora pro nobis. Causa nostrae laetitiae, Ora pro nobis. Va spirituale, Ora pro nobis. Vas honorabile, Ora pro nobis. Vas insigne devotionis, Ora pro nobis. Rosa mystica, Ora pro Refugium peccatorum. Ora pro nobis. Solacium migrantium. Ora pro nobis. Consolatrix afflictorum. Ora pro nobis. Consolatrix afflictorum. Ora pro nobis. Consolatrix afflictorum. Ora pro nobis. Auxilium Christianorum. Ora pro nobis. Regina Angelorum. Ora pro nobis. Regina Patriarcharum. Ora pro nobis. Regina Prophetarum. Ora pro nobis. Regina Apostolorum. Ora pro nobis. Regina Martyrum. Ora pro nobis. Regina Confessorum. Ora pro nobis. Regina Virginum. Ora pro nobis. Regina Sanctorum Omnium. Ora pro nobis. Regina sine labe originali concepta. Ora pro nobis. Regina in caelum assumpta. Ora pro nobis. Regina sacratissimi Rosarii. Ora pro nobis. Regina familiae. Ora pro nobis. Regina pacis. Ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Parce nobis Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Exaudi nos Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Sancta Dei genitrix. Ut in efficiamus promissionibus Christi. Loosse mer bieden. Herrgott, eise Papp, du bass baarmhäerzeg, du gëss eis all Trouscht. Däi Jong huet um Kräiz Maria, seng Mamm, och eis zur Mamm ginn. Lauschter op eis Patréinesch, déi fir eis schwätzt, a schenk eis an all Nout däin Trouscht an deng Hëllef. Dofir biede mir duerch Jesus Christus, däi Jong, eisen Här an eise Gott, deen an der Eenheet vum Hellege Geescht mat dir lieft an Här ass an all Éiwegkeet. Amen. Lesung aus dem zweiten Brief des Apostels Paulus an die Korinther. Brüder, den Schatz der Erkenntnis des göttlichen Glanzes auf dem Antlitz Christi tragen wir in zerbrechlichen Gefäßen. So wird deutlich, dass das Übermaß der Kraft von Gott und nicht von uns kommt. Von allen Seiten werden wir in die Enge getrieben und finden doch noch Raum. Wir wissen weder aus noch ein und verzweifeln dennoch nicht. Wir werden gehetzt und sind doch nicht verlassen. Wir werden niedergestreckt und doch nicht vernichtet. Wohin wir auch kommen, immer tragen wir das Todesleiden Jesu an unserem Leib, damit auch das Leben Jesu an unserem Leib sichtbar wird. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Léiwen Här Äerzbëschof, léif geeschtlech Matbridder, léif Leit alleguerten hei an der Kathedral an déi der mat eis duerch d'Medie verbonne sidd, an och ganz besonnesch all déi eeler Leit, déi krank, häerzlech wëllkomm. Dir sidd mat dobäi. Virun net all ze laanger Zäit war ech bei enger eelerer Koppel. De Mann ass krank, fleegebedürfteg an d'Fra këmmert sech immens léif a gutt ëm hire Mann. An d'Fra huet sech och guer net beschwéiert iwwert dës net einfach Situatioun. An de Mann, dee wousst awer och dat ze schätzen, wat d'Fra alles fir hie gemaach huet. An du sot de Mann, Meng Fra ass e Schatz. Jo, d'Fra sot, dass si sech eigentlech géigesäiteg géingen Halt ginn an dëser schwiereger Situatioun. Et brauch een deen aneren. A wann de Mann zu senger Fra seet, Du bass e Schatz, da kënnt domadden zum Ausdrock, Du bass fir mech méi wäertvoll wéi Geld, du bass eigentlech mat Geld net ze bezuelen. An d'Bezéiung zu deem Mënsch, mat deem ee geet, mat deem ee Freed a Leed deelt, dee mech ëmmer nees versteet, jo deen huet e besonnesche Wäert. Vill eeler Mënsche verspieren d'Einsamkeet intensiv, besonnesch dann, wann e wichtege Mënsch stierft oder wann d'Verbindung zum Partner oder zur Famill verluer gaang ass. Am Gespréich mat eelere Mënsche spieren ech deen déiwe Schmäerz an d'Trauer doriwwer, wéi vill domadde verluer geet a wéi schwéier et ass. An da ginn d'Leit och ganz oft decouragéiert. Leit. D'Liewen huet op eemol kee Sënn méi fir si. En eelere Mënsch ass e Schatz. Déi wichteg Liewensschätz am Sënn vun Erliefnisser, vun Erfarunge, vu senger Biographie a sech huet, déi déif a senger Séil agegruewe sinn an déi en och ëmmer nees nähren, déi e mat op de Wee ginn. Onofhängeg dovun, ob dat freedeg oder traureg Evenementer waren a sinn. Dës Liewenserfarunge si real. Do gëtt och ganz oft äusserlech siichtbar, wann en eelere Mënsch iwwer Erfarunge schwätzt, dat wat säi Liewe gepräägt huet, woufir hie gelieft huet, Da liicht e beemol seng Aen op. D'Liewe gëtt räich an och wäit duerch déi vill Andréck, déi een am Laf vum Liewen als wäertvoll Geschenker mathuelen däerft. Ech denken och un déi vill eeler Priister an Uerdensleit. Ouni Verbatterung huet eemol en eelere Geeschtlech mir gesot, Ech afferen alles op, all mäi Leiden, an ech si mat der Kierch awer enk verbonnen duerch mäi Gebiet. Wann een esou Begéignungen huet, da geet ee beräichernd vun esou Leit fort. Eeler Mënsche falen awer och an Depressioun, wa se sech net méi voll a ganz kënnen an d'Gemeinschaft abrénge kënnen oder wa se den Androck hunn, si ginn net méi gebraucht oder si géife souguer stéieren, si notze jo näischt méi. Jo, et ginn da Mënschen an esou Situatiounen, da gi se bemol haart a verbattert. Et ginn och Mënschen, déi huelen hir Liewenssituatioun a geloossener Liewensweisheet un. En eelere Mann, deen ech reegelméisseg besichen an deem säi Gesondheetszoustand sech kontinuéierlech verschlechtert huet, dee sot mer, Ech huelen et u wéi et kënnt an ech probéieren dat Bescht draus ze maachen. Hien huet säi gebriechleche Gesondheetszoustand ugeholl, statt doriwwer ze jéimeren a sech selwer ze bedaueren. Säi Liewen huet sech zwar reduzéiert, awer en ass am Fridden mat sech selwer. An de Sproch, dee mer sou oft an eiser Gesellschaft héieren, d'Haaptsaach ass gesond, dee wierkt dann op eemol ganz bleech a moer. An dofir ass et klug, mat Zäit doriwwer nozedenken, wat d'Haaptsaach an eisem Liewe ka ginn, wa mer al ginn. Egal a waterengem Alter mir sinn, et ass ni ze spéit, doriwwer nozedenken an dass mer erwächt ginn, dass mer realistesch ginn. An e wichtegt Element fir déi gutt Gestaltung vu Krankheet an Alter ass ouni Zweifel de Glawen an och d'Gebiet. De Pater Fidelis Ruppert, dee fréieren Abt aus der Benediktinerabtei vu Münster-Schwarzach an elo geeschtleche Begleeder vu villen, dee sot, Dass een am Alter, wann ee gär bewosst gleeweg wéilt liewen, da beschäftegt ee sech net méi sou séier mat där Fro, Wat gleewe mer? O wourunner gleewe mer? Villméi, Weem gleewe mer? A weem wëlle mer eist Liewen uvertrauen? Am Alter geet et ëm d'Bezéiungsebene. Jo, et geet dorëmmer, dorëms, mech vun deem Geheimnis, wat mer Gott nenne, beréieren ze loossen. Et geet ëm d'Erfarung vun där Wierklechkeet. Oder wéi eng eeler Uerdensschwëster mer eemol gesot huet, Wat ech méi al ginn, desto manner gleewen ech, awer ëmsou méi fest. Jo, dat wat da bliwwen ass, ass eigentlech net e manner, mee villméi e méi. Eppes, un deem ee sech festhale kann. Et geet net méi ëm d'Quantitéit vun deem, wat ee gleeft, mee villméi ëm d'Qualitéit, ëm déi erfueren Déift. Am Alter geet et net méi ëm d'Diskutéieren, et geet ëm d'Déift, déi een an der Stëll entdeckt, am Silence, déi een duerch Zerrieden an Diskutéieren net entdecke kéint. Op déi Onergründlechkeet vu Gott lauschteren, an der Stëll, an enger Kapell, am Zëmmer, am Schweige vun der Nuecht oder an der Natur. Einfach viru Gott stëll sinn, dat ass villäicht déi wichtegst Form vun eisem Bieden, grad och wa mer u vill ongeléiste Froe vun eisem eegene Liewen an och déi Problemer, déi Froen, déi mer hunn, déi an der Welt insgesamt sinn. An da kann een net méi vill Gewieder gebrauchen. Et si jo och net déi vill Wierder, déi zielen, mee wat zielt, dat ass eigentlech dat, wat mech am déifste beréiert. Dat kann zum Beispill einfach d'Vaterunser sinn oder e Psalmvers, wéi zum Beispill deen ech ganz gären hunn aus dem Psalm 73, 26, Gott ist der Fels meines Herzens und mein Anteil auf ewig. Ech widderhuelen nach eemol, en ass esou schéin an ech wëll jiddwerengem en och mat op de Wee ginn. Wéi den Augustinus um Stierwe louch, déi Zäit gouf et nach kee Fernsee, mee hien hat op der Wand huet en iwwerall esou Psalmverser do hänke gehat an déi huet e gebiet. An dofir soen ech den heite Vers nach eemol, Gott ist der Fels meines Herzens, und mein Anteil auf ewig. Oder einfach den Numm Jesus, himmlesche Papp, uruffen. Sou e Gebiet ass am Alter e besonnesche Seegen oder och d'Rousekranzgebiet, wann d'Kräften, Konzentratioun a Liese kënnen noloossen. Am perséinleche Bréif vum Paulus um zweete Korintherbréif, do heescht et, dass mer zerbriechlech Gefäässer sinn. An dat si mer alleguerten, vun eisem Kardinol bis zum Theo Klein, dir alleguerten dobaussen, mir sinn zerbriechlech. Awer, do kënnt den Awer, entdecke mer dee Schatz an eis, dee Gott ass. An de Wee zum Heel geet duerch d'Kräiz erduerch an net dolaanscht. Maria, d'Tréischterin am Leed, si léiert eis, dass mer am Vertrauen op Gott eis sollen aloossen, ouni dass mer mengen, mir missten alles ëmmer nees am Grëff hunn. Jo, de Glawen ass schéin. Souviens-toi de Jésus-Christ ressuscité d'entre les morts. Il est notre salut, notre gloire éternelle. Si nous mourons avec lui, avec lui nous vivrons. Si nous souffrons avec lui, avec lui nous régnerons. Souviens-toi. Souviens-toi de Jésus-Christ ressuscité d'entre les morts. Il est notre salut, notre gloire éternelle. En lui sont nos peines, en lui sont nos joies, en lui l'espérance, en lui notre amour. Souviens-toi de Jésus-Christ ressuscité d'entre les morts. Il est notre salut, notre gloire éternelle. En lui toute grâce, en lui notre paix, en lui notre gloire, en lui le salut. Souviens-toi de Jésus-Christ ressuscité d'entre les morts. Il est notre salut, notre gloire éternelle. Mat der Opersteeung vu Jesus Christus ass eis d'Hoffnung op d'éiwegt Liewe bei Gott geschenkt ginn. Dee Glawe soll eis befäegen, déi gutt Noriicht de Mënsche vun eiser Zäit ze verkënnegen. Mat Maria, déi eis als Mamm an dëser Missioun begleet, biede mer. Mir bieden dech fir déi Mënschen, déi vun engem Moment zum aneren, duerch Accident oder Diagnos vum Dokter, mat Schmäerz, Ängschten a Fragilitéit konfrontéiert sinn. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Mir bieden dech fir déi Mënschen, déi duerch mënschlech, awer och spirituell Einsamkeet kee Sënn méi an hirem Liewe gesinn. Herrgott, héier eis. Nous te prions pour les personnes qui vivent dans des pays ravagés par la guerre, qui t'implorent mais dont la prière n'est pas exaucée, qui te cherchent mais ne te trouvent pas. Seigneur, écoute-nous. Mir bieden dech fir déi Uerdensleit, Priister a Laien, déi an de Klinicken, Altersheimer a Prisongen Mënschen nolauschteren a begleeden. Herrgott, héier eis. Seigneur, dans un moment de silence, nous te confions nos intentions personnelles et les intentions que des personnes ont notées dans la corbeille. Seigneur, écoute-nous. Herrgott, gudde Papp, du hues däi Jong Jesus net am Doud gelooss, mä du hues hien operwächt. Schenk alle Mënschen d'Hoffnung, eng Kéier mat him bei dir éiweg ze liewen. Dorëms biede mer dech, op d'Firsprooch vu Maria, eiser Patréinesch, duerch Christus, eisen Här. Amen. Regina Celi, Gaude et letare Virgo Maria, Alleluia. Via surrexit Dominus vere, Alleluia. Prions. Dieu qui par la résurrection de votre Fils, notre Seigneur Jésus-Christ, avait bien voulu réjouir le monde, faites-nous parvenir par la prière de la Vierge Marie, sa mère, aux joies de la vie éternelle. Par lui, Jésus le Christ, notre Seigneur. Amen. Tantum ergo. manifestitis Dieis. Alleluia. Omne delecta metum in seare. Alleluia. Oremus. Deus, que nobis sub sacramento mirabili, passionis tue memoriam reliqueste, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Mir hunn d'Pontifikal Andacht iwwerdroen aus der Kathedral vu Lëtzebuerg. Dir kënnt se nach eng Kéier lauschteren um 18 Auer an um 23 Auer um Dock. An ech invitéieren och elo scho ganz häerzlech fir deen nächste Sonndeg un der Schlussprëssessioun deelzehuelen, mëttes um 3 Auer hei an der Stad. Des Weideren maachen ech nach eng Kéier en Opruff un Är Generositéit fir en Don fir d'Restauratioun vun der Uergel. D'Kontosnummer fannt der op katol.lu. An elo gi mer de Mikro zréck an de Studio.